Мұқағали Мақатаев отан туралы. Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем. Ағынды өсен асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жандығын сүйемін қыбырлаған. Бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемнен жарып шықты. Бозторғайы бол оның шырылдаған. Отан, отан бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өсем. Отанды сүймеудің де күйігі екен. Отанды сүйгеннің де күйігі екен.